Halo sahabat Kail, kali ini saya akan membagikan tutorial 4 cara mudah ikat kail pancing yang berlubang. Oke. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Oke, cara pertama ambil kail lalu senar. Selanjutnya masukkan ke dalam lubang. Setelah itu dilipat seperti ini. Oke, ujung senar kita lilitkan seperti ini. Oke, selanjutnya kita masukkan ke dalam lubang ini. Lalu kita tarik seperti ini. Oke. Selanjutnya kita potong ujung. Ambil kail, masukkan senar seperti cara pertama. Selanjutnya udah masuk, bisa lihat. Selanjutnya tarik tahan pakai jari telunjuk. Ini kita lilitkan. Lilitkan seperti ini. Kita masukkan ke dalam lubang, lalu kita tarik. Oke, selesai. Bisa dilihat, kita potong. Oke, cara ketiga, kita putar seperti ini, kita putar terus. Putarnya berlawanan. Oke, dia akan membentuk seperti ini. Lihat. Saya lihat. Selanjutnya kita ikat seperti biasa. Ikat seperti ini. Lalu kita potong. Selanjutnya masukkan ke dalam lubang kail. Oke. Setelah itu
masukkan ke kail. Selanjutnya kita masukkan seperti ini. Oke, sudah kuat teman-teman. Oke, cara keempat, masukkan ke dalam lubang. Oke, seperti ini. Masukkan dua kali. Panjang sedikit. Selanjutnya seperti ini, bisa dilihat. Lalu ikat senar. Ujung senar diikat. Langsung kita tarik.